Oke, rum ya nao a. Oke, insaed long ples ya nao olgeta samting we hemi stap. Hemi ol tok. Hemia nao ol eria we bae yumi stap selektem blong hemi go daon long Germany. Hemia Natmahorong, we call Narim Nevra. Hemi kamaot wetem san long hed blong hem. Hemia ol paten blong ol wo. Hemi insaed long ples ya, hemi wan sistem we jif ya o bigman ya hemi kamaot wetem. Mifala i kolem hem Natmahorong. So as yu luk long ples ya, yu lukim hemia, hemi should be five, man and woman. Hemi plen traebs hemia, hemi strips hemia, hemi tutu wetem woman we hemi givim pis. And long saed long ples ya hemi gat spot long hem, hemi decision making blong jif, and hem hemi save mekem wo, hemi save tekem decision long ples, long insaed long datfala Tambu Nasara. Hemia hemi paten blong ol women, hemia hemi paten blong ol man. Yes, hemia nao hemi nem blong hem hemi Pavki. Pavki hemi should be woman blong Natmahorong. Pavki hemi gat rank o level blong hem, hemi semak be hemi daon long bigfala Natmahorong ya, hemi seken long hem. So hemi gat olgeta kaen paten o sistem we hemi wok wetem. Hemi save givim sem paten olsem narafala fes wan ya long antap, hemi dresing long hem ya, hemi olsem san ya. Bae yu lukim insaed long ples ya, hemi insaed long decision making blong man, woman hemi stap insaed long senta blong hem. And bambae yu lukim long ples ya olgeta patens daon ya, we bambae yu lukim se hemi olsem hip dou blong yam ya. Hemi tutu wetem olgeta high ceremonies. Woman hemi preparem wetem man, tufala tugeta, tufala i preparem sistem ya, hemi blong mekem pis seremoni we bae hemi mas aplae antap long wan taoa we mifala i kolem Nefsem. Bae yu lukim se ol kaen dot ya, hemi makem olgeta piks long saed long lef saed blong hem, hemi could be samting olsem ol crops, olsem even taros, and can be a fruits tu we hemi save stap wetem. As yu lukim long hed hemia, hed hemia i gat maot blong hem hemia. Maot blong hem hemia, hemi kakae sta. Be long daon long ples ya, bambae yu lukim long senta ya long ples ya, hemi gat ol smol smol dot. Hemi talem se long hed blong mi, mi rul olsem man. Bae long ples ya, long medel blong jes blong hem long ples ya, wetem long ples ya long bel blong hem, bambae yu lukim se hemi gat mak hemi blong women. Mifala long kastom blong mifala, mifala i difendem woman hemi olsem fes advaesa blong mifala. Apat olgeta patens ya, we hemia bae yu lukim se hemia i olsem ol dou blong yam. Mo rod blong karem ol crops ya, hemi kamaot blong duim evri seremoni long laef. Hemia oli bin bitim bihaen long taem we olgeta tredas taem oli kam insaed long aelan blong mifala. Hemi kam daon, hemi wantem se bae hemi mas putum raet han blong hem long aelan blong yumitu long Ero. From hemi traem evri best blong bambae hemi komplitim, we absolutely komplitim laef blong pipol man ples. So that's why hemi karem fes samting, hemi karem moskito, hemi kamaot long Australia. Hemi kam daon longwe. Hemia paten blong moskito. Taem moskito hemi gat pikinini, bambae fesli nao hemi deliverem pikinini, hemi kam long wan rop we hemi konektem olgeta pikinini we hemi stap. Hemi dropem hemi insaed long wan pul. Afta i no longtaem bambae hemi brok, hemi kam olsem wan anamol, hemi olsem hemi gat tu legs be hemi no gat wing olsem. Taem hemi kam strong, den hemi kam wan mama ya wetem tufala leg ya, afta olgeta tri wings ya, and tel blong hem hemia blong hemi flae. Hemi save go smol smol, hemi baetem man blong givim ol siknes ya nao, malaria. Mifala i bin no gat malaria long ples. That's why oli mekem hemia. From wanem? From hemi impoten blong difendem olgeta long saed blong sik ya, malaria. Taem oli putum hemia, taem moskito ya hemi flae i kam, hemi lukim datfala paten, hemi mas flae aot. From hemi lukim se bae hemi faet agensem fren blong hem.